berê bû niha jî em ê mijareke kurdî kurdî vekin û bi nisbetî kurdê me yî Bakur e. Ez ê tiştekî piçikekî esalî bina mîtê tirka ji we re bêjim ji bo hûn fêhm bikin meqseda min çi ye. Taban ez ê niha Efrînê ên mezman û meqsed li vê derê ne Efrîn e ji bo hûn fikrê fêhm bikin. 2015 16 17 teqrîben mîtê tirka zanîbûn neşê miletê Efrînê û neşê hêzê li hundirê Efrînê de gelek mît derbas kirin, gelek karê xerab kirin û na tiştek kir ez dibêjim miletê Efrînê hemû kî ji wê ji min fêhm kê. Miletî tewqî dane hevdû. Bi miletî çûn tewqî dane hevdû bi alîkara hineka pîs nav Kurda de emîlê mîta û ez li vir navê wana nabêjim ê partiya wana ê ku ew kar kirin di wî wextî de. Ku Erdogan raşta wî melefî kamil û li dewletê dinyayê geraha heta bi Sînê jî çû. Gote wana kê va miletê Kurd ê li Efrînê irhabîye naxwazê, terorîsta naxwazê, me dixwazê, li vê derê divê miletê dinyayê hemû kê hate girtin. Ewan hikûmetê dinyayê hemû kê hate girtin. Taban mesela ku milet ku dawa tiştekî bike an milet bikevê xeta tiştekî de ew ser hemû tiştî re ye. Ew ser hemû tiştî re dibe weke istiftaa. Tiştekî gelekî mezin e. Ez ê tiştekî ji we re bêjim gelekî muhim e. Axir çûn ya malbata serok cem serok ez ji we re bêjim çi çêbû. Fitreke dirêj em xwe girtibû ew na bes ez ê niha bêjim çi çêbû tê de. Ew tiştê tirka ji serok dixwest in wela em ê te bina xaniyekî û em ê te derxin serok refid kir. Serok qebûl nekir bi ey şekil min eşkal. Got ev qediya wela hûn ê min derxin hûn ê bine xanî û ji bo qediye werê wilo hel kirin bi rengê hûn dixwazin ev tişt nabî. Û tê bîra we min gote we insanekî weke vîna û ewqa kitêb çêkirin û ewqa fikirê ku dayî yanî mustehîl e bikeve lîstika wana kê de û karibin tesîrê lê bikin. Û min gote we wî esasen ew xistina zindanê de ne ew di zindanê de ye. Ji ber ku ew xistina zindanê zindana fikrî, zindana siyasî. Ti hulûl destê wa de nemane, hel destê wa de nemane. Ya herî muhim pê dikê niha mîtê tirka çi ye ku serokatî dûrî milet dikê. Wê çilo vî karê hanakê karibê bikê. Pirsek li vê derê. Wê çilo karibê ino serokatî dûrî milet bikê û ew tiştekî bike ino di çavê milet de were şikenandin û di çavê hêzê xwe de were şikenandin. Ez ê niha ji we re uslûb bêjim çi dikin. Dem Partiya ve çend cara perlemaniyê wana kê diçina cem serokatiyê tên serokatî taban wext istifade dike jê dibêje wa her nevê derê wer nevê derê vê civînê çêkin vê çêkin vî miletî re biştalin bi elewiya re biştalin bi xiristiyana re biştalin bi eydî re biştalin wa dişênê vê derê herina başûrê Kurdistanê herina Rojava keza ew ne hemû mesela wexte li vir. Hemû mesela wexta. Ino dixwaze ji wê tengayiya ku jê re çêdikin û vê wefdê ku dem partî jê re dişênin û muhamiyê wî na û çî ku ew na em ê wilo kin em ê wilo kin wext pê bibê. Ji ber ku ew zanê ku demeke çiqasî wext herê xisareta tirka pê de zêdetir dibê. Û mecbûr in tenazulata zêdetir deyin. Û evna min gelek ji we re şîrove kir. Li gorî melûmatê niha ku gihane me ino serokatî hemû tişt refd kir. Û ez dernakevim. Û mesela hûnê wela min bine xanî û ji bo ez bêjime PKK'ê no sîlahê xwe deyîna. Ew tişt vî tiştî nakê. Hûn dibînin Hakan Fîdan her rojî derdikeve behsa îro jî behsa sîlahê PKK kiribû, PKK lazim e sîlahê xwe deyne û va tişta û keza û ewna. Li vê derê mîtê Tirka kete herekê de. Meyzêne weftek li dem partî jî bû beriya du roj sê rojan Rojava ne wilo ye. Ji bo vî konferansê hana. Hevalê me yê Rojava gelekî zîrek in. Yanî ne wilo xişî min û ewna. Heta wecih jî nedane wana. Wa guhdar kirin û keza û erê û çawa û keremke û ji te vê migrafonê ji te wî migrafona anakî keza û anakî bi xatirê we hat çûn. Û ez zanim ez çi dibêjim û çi axiftinê min çi mana wê nakê hene û ez zanim hûn ê di hundirê xwe de kenên jî ê rojavan hal min guhdar dikin. Heqîqet jî wilo ye. Serê mehê çi heye? Serê mehê. Serê mehê Eyda Ummal el Alemî ye. Ne waye? Yekê eyarî. Yekê eyarî civîneke herî mezin li Amerîka heye. Civîneke herî mezin li Amerîka heye. Mîtê Tirka çi dike niha? Berlemaniyê Dem Partî berda nav millet. Bi hiceta çi? Em ê reya millet stênin ka millet çi dibêje ji bo mesela çareserkirina pirsgirêka milletê Kurd li Tirkiyê û tewqîat dê hevdu. Nefsa mesela Efrînê ya 2015 16 17 nefsa wê karî dikê. Beriya çend rojekê wexta wê hanakê Sureya ê Dem Partî wexta nexweş ket min got Xwedê Teala wî şifa bike bes înşallah dirêj di misteşfê de bimîne. Min zanîbû ez çi dibêjim. Leystikeke herî mezin çêdibe li ser serokatiyê niha ku tiştî ji destê wî bikişênin û bêva milet wilo dixwazê. Ev leystikeke herî mezin e ku tê kirin niha di nav miletê me Kurdê Bakur de divê hej jê hebin. Û ev leystika henakê ya wehîd ya karibê tesîrê serokatiyê bike. Heqîqet jî. Heqîqet jî ev ya leystika wehîd ya karê ku tesîrê bike û leystika mîtê Tirka ye ev na. Niha em dibînin mîtê Tirka gelekî ketine herekê de. Bi navê berlemaniyê ku em nikarin behsa wanakê bikin, bes ez karim behsa wanakê bikim. Berlemaniyê me yê Dem Partiyê ye ku di nav milet de hûn digerehin. Hûn her pîstirîn însan di dinyayê hemûkî de ne. Û hûn însan ne Erdogan we kirî çilo karîbû CHP bikirê û vayê muaridê xwe hemûka bikirê bi sala û leystik bi serê wa kirin û ew tiştê bê exlaqî ser wa girtin û ê milyonê dolara te dane wa hûn ji wa nebaştir in hûn pîstir in ji wa jî. Û nêzîk ez ê vê ce bi nav kim. Ez ê nêzîk wanakê bi nav kim. Û lêstikeke gelek mezin ser serokatiyê tê kirin. Ji ber ku şeklekî mubaşer melumatê min hene û ez ê ji ewer carê ji bêjim ji malbata wî ne. Eno serokatî hemû tiştê ku ew dibêjin refit kiriye. Û bes weqt dikesibêne û zêdê wilo nîne. Ev hereka ku hûn di nav milet bigerin û tewqîa bidine hevdu û bê ka milet çi dixwazê ev we ji serê xwe kiriye. Û ev herekeke ji bo hûn ji tealiya serokatiyê bişkênin. Hevalê me yê li çiyê jî zanine vî tiştî û hevalê me yê li Rojava jî zanine vî tiştê hane. Ji ber wilo wexta hûn hatin Rojava jî ti qîmet nedane we. Ji bo hûn zanibin hevalê me yê serê çiyê ti carî jî sîlah nadeynin û ti carî li gorî va tiştê hûn filma derdixin û ewna pê naçin. Careke dî jî ez dibêjim jî û ew jî zanin ku Serok Abdullah Ocalan dernekevî û partiya xwe re civînê çênekê û qiyadatê wayê li serê çiya jî civînê çênekê kes sîlahê xwe nadeynî vêna ji bîra bikin. Ev yek. Ya di du we ti tîfaq jî çênabin. Bes leyîstika we gelekî gemar e. Hûn dixwazin rajne melefa hemûka hûn herine New York yekê heyvê ji bo hûn deynine pêşiya Amerîka wana hûn bêjin va miletê Kurd vêna dixwazê hûn serokatiyê dûr kin û hûn PKK jî dûrî hela Kurdî bikin û ev na dibê xiyaneteke herî mezin. We fêm kir plana wanakî çi ye? Plana wanakî rajna Melefat li gorî tirkan ji wan re gotiye wilo bikin. Niha li nav milet de piştî Rojava vegerane li bajarê Kurda hemûkî digerin. Kurdê me bakur bipirsin û sibehî hûn ê bînin, hûn ê li min vegerin, hûn ê bêjin miştexaliyê te rast e, van li nav milet digerin. Ji bo çi li nav milet de digerin û milet dipirsin ka hûn çi dibêjin, ka em ê aşitiyê çêkin, ka ji me re bêjin daxwaziyê we çi ne. Ji bo hûn herin û bê miletê Kurd vê tiştê hanakê dixwazê. Wexta gotin miletê Kurd vê hanakê dixwazê we wina hemûyê Tirkê tê heyîdandin û tê sekinandin. Û ev muamara hanakê bil axir ser Abdullah Ocalan ji bo hûn zanin ser Serok Abdullah Ocalan e. Û ser Qendîlê ye jî. Karekî pîs e, karê mîta ye, karekî xirab e. Û bi nêzîk ez ê we hemûka vê ca bi nav kim. Ez ê bê filan kes û filan kes û filan kes û filan kes xayîn in. Berlemaniyê Dem Partî dewreke xiyaneteke gelek gelek mezin dikin, grûpek nav wa de heye, ne hemû ha, ne hemû. Grûpek di nav wa de heye karê mîtê tirka dikê. Û muamereke gelek gelek mezin e li ser Kurdê me yî Bakur. Û tiştekî ji we re bêjim. Heger Kurdistana Bakur çû û tu hilûl newilo çêbûn, te re Kurdistana mezin hemûk jî çû ha ji bo hûn zanibin. Karê ku Kurdistana Rojava dike û Başûr jî dike û hemû dike ji bo ji bo Kurdistana Bakur e. Bê wana ke her du Kurdistan jî ne tiştek in. Û ev muamera hana ke gelek gelek mezin e û divê hey jê hebin û nefsa vî karê hana ke li Rojava jî hate kirin. Nefsa vî karê hana ke Rojava hate kirin û meyzêna çi bi serê Efrînê hat. Em hêvî me wilo bi serê Kurdê me yî Bakur jî newî. Nama min ji her rojava re û her ji çiya re jî û hemû tiştî teban zanin vî tiştê hana jî sîqeta xwe berlemaniyê dem partî nînin ji ber ku şîrê mîtê vexwarin. Û nebêjin wela meselen ev na hevalê me ye û ev na ne hevalê me ye û na û nîzîk ez ê nava yeko yeko ez ê wa derxim û ez ê bê ev vî karî dike û ev vî karî dike û ev vî karî dike û hûn vêca bi kêfa xwe ne. Gelek ji miletê me li wê derê jî şiyar e, ê ku min re ştexilî. Gotim got mamoste em em jî şiyar in ji vî re. Yanî piştî min got ev ev mesele ji bo wê wilo ye got em şiyar in. Û milet henekê xwe jî bo dike. Gelek ji wan ha. Bes mixabin gelekî hene bêaqil in. Ez bêjim wan ha mît muhawele dike çi bike? Mît muhawele dike ku pirsgirêka miletê Kurd çareser ke bes çawa? Di riya kê re? Di riya Partiyê Îslamiya re. Ji bo wî bike ino meseleke îslamî hate helkirin û bêhtir qewetê bide Partiyê Îslamiya ji dêla PKK. Yanî wê berê wê bê va ji bo Partiyê me Îslamî me guftogo bi wan re kir Partiyê Îslamî ya Kurdî. Me guftogo bi wan re kir û me gihana helekê û em ê qediya Kurdî çareser kin û Partiyê Îslamî ya Kurdî ew mumesilê Kurdan e û mumesilê Kurdiyê Bakur in. Ji bo rengekî îslamî bidê. Meselê hemûkî û Partiyê Îslamiya qewîntir kir ji di nav Kurda de. Wa heqê Kurda anî. Ne Serok Abdullah Ocalan û ne pkk û ne Qendîlê. We fêm kir muamere çi muamere ye? Û di rojê werê de vê de vêm vebî. Lano eva me hewnî veka me di me hin min sekinandibû ev tiştê hana me guhdar dikir ka çi me hemû tişt fêm kiribû me guhdar dikir ev çi ne ku derê ev kê re diştalin ev çi derdixin ev êdî çi dibêjin ev êdî çi rîsala dişiyênin welaha hatine rojava hatine vêdira dîtir kê di nav milet de digerin nav milet de çi dikin vî tiştî dikin vî tiştî dikin keşif keşif bû ji me re. Careke dîna me mij Kurdê me yî bakur re ev çeqelê mîtê Tirka ê birlemaniyê Kurda ê ku dengê xwe weda wana di nav miletê me de digerihin û di nav miletê me de imza digerihin dibêjine milet ka hûn nerîna we çi ye ji bo em pirsgirêka miletê Kurd çareser bikin. Ev ne leystikeke mîtayê herî pîs e û giring e gelekî jî dixwazin ku serokatî tune bikin û dixwazin hêzê me leşgerî gerîla jî tune bikin. Ez gelekî bawerim nikarin. Bes divê em planê wana kê pêşiya milet derxin ku ev çi karekî pîs dikin. Û ev tiştê hana li ser me rojava jî çû em gelekî xisirî. Li ser me li rojava meşî û em gelekî xisirî. Miletê me kete leyîstika wa de. Ê li Efrînê wana gelek jî. Ez bi hêvî me Kurdê me yê Bakur li vê derê sibehî hemû telîfonê xwe bikin û pirsiyayên xwe bikin û wana kê ager iştigaliyê min ne rast derketin û nav milet de bes we zanîbû di nav milet de digerin û va imza dine hevdu û dibêjine milet ka nerînê we çi ne ka em ê çilo çêkin zanibin ino karekî mîta tê kirin û dixwazin meselê hemûkî melef ji destê serokatiyê derxin û ji destê qendîlê jî derxin. Ji ber ku zanin ne serokatî tiştekî dê wan e û ne li hêzê me yê eskerî jî tiştekî dine wan. Ji ber ku em zanin ku dawiya Tirka hatiye bi rastî jî. Nêzîk ne dûr dawiya wan a kê hatiye û hûn dibînin va çi çê dibê. Tirk fetisîne fetisîne mecal tê de nîne û gihana astekî gelek gelek zehmet û her wext herî roj bi roja werîsê di qirka wa de tengtir dibê. Bes ez bawer im min digot salek û du meh, min digot salek û du meh ez bawer im wê kêmtirî wilo jî bê. Dem Partî berlemaniyê wê dibezin weke sa herro ji bo ku di meha de pirsgirêkê hel kin û xilas bikin. Di meha tenî. Di meha çima? Hê em ê rûnin şeş meh ji me re divin em bifikirin. Çima di meha? We xwe kuştiye ku hûn hemûkî hel kin ji bo wî xatirê Erdogan di di meha de ji bo wî hûn wî xilas bikin. Wê çin û ên dibê lazim e pirsgirêka me di di meha de xilas bê. Lazim em em milet hemûkî bipirsin û ewna em hemûkî di meha de vê mesela hemûkî xilas bikin. Ti car qebûl nabê ku hûn bi tenê di di meha de û herin û herin destûra parlamentoya Tirkî de biguherin û dî rasen heqekî Kurda tê de wilo elesas çêkin û hêdî reqa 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 û xilas. 103-4 sal çêbûn. 102 sal sê sal çêbûn. Ew kamilat sebirî. Û berî wênakê hezar salî dîtirkê berî wênakê jî sebirî bû. Yani 1100 salî sebirî ev miletê henekê tu dixwazê tu di meha de xilas bikî. Em nikarin bisebirin şeş mehî Tirkiyê an saleke dî Tirkiyê an heta ku serok dernekevî û qiyadat hemûk dernekevin û hemû tişt û ku em ne mirtah bin û ne bifikirin pê û bi qediya xwe bifikirin û ka em çi heqa dixwazin heqa nakin. Tê çilo ku tu ne mirtah bî û tu di zindana de bî û hevalê te hemû di zindana de bin. Mêzine çi leyistikê wê kin. Gotin em ê 10,000 derxin. Taban wê kîja 10,000 derxin. Mêzine din noê hebsçiya hene cem wana. Hebstiyê hebsçiyê xwe selimandî. Ew hîna dibine cihekî û hebsçiyê ber xwe dayî. Hebsçiyê ku bi sala ber xwe da û kirin û nekirin û hemû eşkalê tazîbê bi serî wî kirin û ciya xwe nehate xwarî. Ew hebsçî newek heye. Li fikra di hebsçî hene. Hevalê PKK di hepsê de ew zanin ku ez çi dibêjim. Niza navek li watanîn min ew nav ji bîra kiriye. Hebisçiyê ê xwe selimandî û hebisçiyê ê hevalê PKK ê ku çiqas tazîb jî dixwar wan nekir ya xwe nedihate xwarî. Û wîna hukmêk herî giran xwar. Wî hukmê herî giran xwar. 40 sal û 50 sal û ewna xwar êdî Tirkê 15 sal û 20 sal û keza ji ber ku wî selimand Hukmê wî nake siviktir bû. Wê ew hebsçiyê pîs derxin 10,000. Wê bê ev siyasetê Kurd ew nake. Ewla wê çenekê xwe bo Kurda dikin. Ev dem partî vê vî karî dike. Lê siyasiyê Kurda ê herî esas wanekê dernaxin. Tayib wexta Tirk bixwaze fi'len qediya Kurdî ku hel bike. Ne wê ewel şî Serok Abdullah Öcalan derxê û ew 4-5 şexsê pê re û ê siyasiyê dî jî wê derxê û wê bêje wanekê li hevdû bicivin û mirtah bin û keza û miletê xwe re û keza wana em vî heqî dixwazin. Em wilo karin Tirkara pirsgirêka miletê Kurd çareser bikin û Tirkî jî bimênê yek. Ne wilo ye. Ev leystokê hana û nav milet bigerin û em ê va 10,000 derxin û ev nakê hemû leystikê mîtê Tirkan bi dem partî re ye. Dîsa jî dibêjim ne hemû dem partî. Hinek berlemaniyê wê nake ê ku hatine kiryarî ji mîtê Tirka û hatine kiryarî ji Erdogan weka wa weka evê CHP weka va weka wa partiyê dî Tirkê İslamiye û xeyrî wê neke Erdogan hemû siyasetê siyasetmedarê Tirk û ew neke ji pêşiya xwe rakirin yê ku wî pîs kir û vîdyo ewna serê girtin ê ku melefatê fesadê û diziyê û ewna wî dawana û serwanakê ew melef girtin ê ku ew avête zindana û jê xilas bû û ê ku pera jî wî kirî û hemû sefandin û ewna û evê dem partî jî ji wanakê neçêtir. Ê dem partî jî em jî ê me jî kûçikê me hene û pîsê me hene û têne kiryarîn û têne firotin. Fe evê niha ku vî karî dikin ew hatine firotin. Ji bo hûn zanibin. Pêvî me nama min giha û xweşik jî ji min fêm kir û ez bêjim geleka secilan jî. Û siba ez vênakê davêjime ser YouTubeê jî. Em ê niha meyzênin li meselê eleqê niqebêna اشتباكات عنيفة بين إرهابي بني أمية والفصائل العسكرية الدرزية في محيط جرمانة في العاصمة دمشق. بس إن شاء الله نسكني. اشتباكات عنيفة بين إرهابي فايا فيديو قهر. جانب من الاشتباكات على محور جرمانة مع الخنازير أبناء الخنازير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد نصرة لرسول الله. جانب من الاشتباكات على محور جرمانة مع الخنازير أبناء الخنازير. الله أكبر الله أكبر. الله كتانا ديا هفدا والله في جوينها خوش وقش بيه اشتباكات جرمانة بيك ديا. جانب من الاشتباكات على محور جرمانة مع الخنازير أبناء الخنازير. الله أكبر. اف ايرو ياب كردي مقوتي او حمو جنا شرية كودري بي بلا بكن جبوم بكي من لطيمي باكور يا مهم افا بلا بكن بلا بكن فينا بزانبن حقيقة بينا موسى تشتكن. Ê wela nû hefle xweş bû. Min digot ez ê girim. Xelas nagirim. Allah. Wallah nagirim. El hefle cemîle. El hefle cemîle em ê li hêviya exbara bin wana wa dişiyênin. Min digot ez ê girim wana. Na wallah nagirim. Maloz ber çî miş. La ama qit'aka goşt a hewlo heye wê mênî. نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا ابدا على الجهاد ما حيينا ابدا على القتال ما حيينا ابدا على القتال ما حيينا ابدا لبيك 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 يا الله لبيك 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 يا الله. رب العالمين ناداهم، يعني هم بيقولوا لبيك لبيك، هذا يعني تلبية طلب، تلبية طلب واحد ضعيف وقع فيقول لبيك لبيك يا أختاه، لما المعتصم نادته امرأة فحرك جيوش المسلمين كلياتها، فهذا رب العالمين طلب منهم فبيقولوا لبيك لبيك يا الله. رب العالمين محصور ومتضايق كتير ومحتاج هؤلاء الحثالة يروحوا يدافعوا عنه، تخيلوا. لبيك يا الله لبيك. نحن جند القادسية نحن جند القادسية. قادسية؟ معركة بين المسلمين وكسرى وين هذول عم يرجعوا 1400 سنة لورا، جند القادسية. لك أنت حمار حيوان ابن حيوان، صار لك 1400 سنة وهلا أنت جند القادسية. هذول جند القادسية كلهم ماتوا استشهدوا الله يرحمهم، صارت أعظامهم مكاحل، وهذا جند القادسية الجعش. الله أكبر. نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا أبدا على الجهاد ما حيينا أبدا على القتال ما حيينا أبدا على القتال ما حيينا أبدا. لبيك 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 يا الله لبيك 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 يا الله لبيك. نحن جند القادسية. رامان في آخر كنزبو دعالميدا، آخر كنزبو دعالميدا الفيلوني هانا باوركا لنواد بيني. سعد والبراء جند سعد والبراء. نحن لا نعطي الدنيا نحن لا نعطي الدنيا مهر جنتنا الدماء مهر جنتنا الدماء في سبيل الله نمضي في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء نبتغي رفع اللواء فليعد للدين عزه فليعد للدين عزه أو ترقم.